Cad é seo? Braint sé sin ar de chaint. Tá trí mhór chaint san éige in éire, sé sin Gaeilge ola, Gaeilge chonacht agus gheallann na mún. Agus tá focal difriúil ag gach chaint ar mo seo. I Gaeilge ola deir siad préithe, i Gaeilge chonacht deir siad fata, agus i Gaeilge na mún deir siad práite. Agus tá phrása deasa na léirín san difriúil seo idir na chaintí. Bach na fati nite, brite, ite, ingonachtach. Fad sa bach na muinach a rá, prá, thi.